Kita menemukan apa nih, friends? Ini sepertinya King Kong. Kita taruh keranjang dulu ya, friends. Ciao. Banyak sekali, friends, mainan di sini. Ada apa ini? Lihat nih, friends, kecil-kecil sekali. Sepertinya ini Marvel. Bagus sekali ya, friends. Mari kita lihat satu-satu ya, friends. Dari mana ya, friends? Dari sini, friends. Superhero nih, friends. Kita ambil ya, friends. Ini namanya Spider-Man versi hitam. Kita terkeranjang ya, friends. Lanjut, friends. Yang mana ya? Ini menyeramkan sekali nih, friends. Lihat, friends. Lidahnya, friends. Panjang ya. Ini 10 meter, friends. Menyeramkan sekali, warnanya hitam black. Ini adalah Venom. Menyeramkan sekali, friends. Kita taruh keranjang ya, friends. Lanjut, friends. Ini friends. Ini apa ya, friends? Menggunakan tameng. Sepertinya ini ada logonya A. A itu adalah Amerika. Berarti ini Captain America. Bagus ya, friends. Kita taruh ya, friends. Ini friends. Wow, ini apa ya, friends? Ini sepertinya ini senyum smile di toilet ini. Skibidi toilet ini. Lucu sekali ya, friends. Ada temannya lagi, friends. Ini sepertinya sama Skibidi toilet. Tapi dia cemberut. Sepertinya dia nahan berak. Kita tarik, friends. Lanjut nih, friends. Mana lagi nih? Menyeramkan sekali nih, friends. Warnanya hitam. Ada warna ungunya. Sepertinya ini Black Panther. Menyeramkan sekali ya, friends. Kita tarik, friends. Mana lagi ya, friends? Ini, friends. Berotot sekali nih, friends. Wow, is good is well. Kumaha barudak well. Sepertinya ini Batman. Kita tarik ya, friends. Lanjut, friends. Ada 2 lagi nih, friends. Kita tarik. Ini, friends. Tangannya, friends. Lihat, friends. Metallica, friends. Ini namanya Spider-Man. Kita tarik ya, friends. Terlanjut, friends. Ini, friends. Tidak ada mata dia, friends. Ini adalah robot Iron Man berwarna merah. Bagus sekali ya, friends. Kita taruh di keranjang, friends. Ini, friends. Lihat, friends. Masih banyak sekali nih, friends. Kita cari lagi ya, friends. Ini, friends, ketinggalan, friends. Rambutnya, friends, panjang seperti Zeus. Tapi ini bukan Zeus, friends. Ini adalah Thor. Kita lanjut nih, friends. Mana lagi ya, friends? Yang mana nih, friends? Yang ini aja, friends ya. Friends. Wow, ini apa ya, friends? Lupa nih, friends. Wow, sepertinya ini aku tahu nih, friends. Kamu semua aku tipu. Aku tahu. Ini namanya kuda Nil. Bagus sekali ya, friends. Kita taruh nih, friends. Mana lagi ya, friends? Ini nih, friends.
tangannya tajam sekali. Warnanya menyeramkan. Ini Velociraptor. Wih, bagus sekali ya friends. Kita taruh keranjang dulu. Wih, lanjut friends. Ini nih friends. Wih, belalainya panjang, warnanya hitam. This is elephant. Indonesianya gajah. We better roll. Kita taruh friends. Wih, kita lanjut lagi nih friends. Wih, lihat friends. Masih banyak sekali friends. Wow, wadidaw. Yaw. Ini apa friends? Wow, lehernya panjang, warnanya lucu sekali. Ini namanya Brachiosaurus. Wih, kita taruh keranjang ya friends. Wih, kita lanjut nih friends. Masih banyak sekali friends. Ini nih friends. Wow, ini rajanya hutan, lion, ada singa. Raul, kita taruh keranjang friends. Wih, kita lanjut friends. Ini lagi ini friends. Ini sepertinya ibunya yang tadi friends. Lehernya lebih panjang nih friends, warnanya coklat. Ini namanya Brachiosaurus. Bagus sekali ya friends. Kita taruh keranjang friends. Kita lanjut nih friends. Yang mana friends? Yang bawah ya friends. Ini friends. Warnanya putih dengan coklat. Putih bercorak hitam friends. Ini namanya zebra. Zebra friends. Kita taruh lagi ya friends. Yang mana friends? Kita cari friends. Ini friends. Warnanya merah. Matanya menyeramkan, giginya tajam. Tapi tangannya kecil friends. Tapi ini menyeramkan sekali friends. Ini namanya T-Rex. T-Rex friends. Kita lanjut ya friends. Wow, yang mana lagi ya friends? Yang ini friends. Kecil sekali nih friends. Wow, ini sepertinya aku tahu friends. Ini namanya badak. Badak friends. Kita lanjut friends. Yang ini friends. Menyeramkan sekali friends. Lihat friends. Wow. Aku tahu friends ini namanya buaya buntung. Buaya buntung friends. Kita taruh ya friends. Yang mana lagi ya friends? Kita tinggal sedikit lagi nih friends. Ini friends. Giginya menyeramkan, matanya. Seperti mana matamu? Mata. Ini namanya hiu megalodon. Bagus sekali ya friends. Kita taruh keranjang friends. Kita lanjut nih friends. Ini menyeramkan sekali. Sepertinya dia pose berdansa tapi tidak berdansa. Ini seperti ancang-ancang menyerang lawan. Ini namanya Godzilla. Kita taruh ya friends. Wow. Wow, ini bagus sekali ya friends. Ini ada tanduknya di ujung. Sepertinya ini mulet friends. Kalau manusia friends, ini namanya Parasilopus friends. Bagus sekali friends. Wow. Kita lanjut lagi friends. Ini friends.
Warnanya oranye friends, giginya 2 seperti kelinci. Tapi ini bukan kelinci friends, ini di laut, namanya anjing laut. Wih, bagus sekali ya friends. Udah habis friends, tinggal satu lagi friends. Menyeramkan sekali nih friends. Warna hijau, dia menggunakan atribut. Kalau berantem ini menyeramkan sekali friends. Ini namanya Hulk Gladiator. Wow, kita ketaruh ranjang ya friends. Mana sudah terkumpul semua friends. Ciao ciao.